kubekho lamajita afondini angakwazi uzicofela ku-ATM eza-Android zabantu whole njani engakwazi ukhupha imali le yayo fonini, fika ime phaa 10 minutes ngathi ibhala isincoko fonini, aphinde lo muntu abize i-security uba mayizomncedisa. Hayi bo mzuvukile fonini sifolile nathi apha ziyoyoyo kaloku amakhadi lawa ahlala koMakakhayona. Umuntu nangoku selinikiwe fonini i-password ayiseyiyo le ayaziyo yena, itshintshiwe last month kuthiwa utya imali nefemeli yakhe ngenxa yoba sike wathengela usista wakhe omncinci i-Airforce One ye-inbox. But ke asikho lapho namhlanje man guys, ibraz ijola nabasisi kaloku osisintombodidi abane-PhD kwi-herbal engineering bahamba kumamyani Mchaza bavasa nge-pink water. Sesihambile fondini otamavusana funeka aqala afowunele endlini kubuzwe imali yantoni leyo vusa umzi ngeli xesha. Ningahlekwa ngabasisi basegaraji ngo-3 ekuseni fonini ime phaa nezaphaa ze-paper steak utamavusana uyadecline. But ke wethu guys kusemhlabeni apha man, umuntu makabe le nto afuna uba yiyo andiko perfect mna kuqala.